Ya te está dando todos de la peligrosa. Mira, ahí tienes el anís. Ajá, Pues anís. dale un trago. Todavía le dejaste un poco. ¿Qué estuvo difícil ayer en la noche, la fiesta? Sí, ¿Sí? ajá, ¿Qué tomaste? anís. Ah, ¿es el que más te gusta? Ajá, anís. Sí. ¿Y las cervezas de quiénes son? ¿Ah? Para después. Ah, muy bien, pero si ya están destapadas y están bien chupadas. Ajá. Te pasaste, Magu. Bueno, nos vemos. Trátale, adiós. Adiós.